Halo guys, kembali lagi di channel YouTube Naninu Toys. Hari ini kita akan mencari mainan di bukit, teman-teman. Lihat itu bukitnya, dan itu ada gunung, teman-teman. Itu Gunung Merapi dan itu bukitnya. Bukit juga. Wow, cantik sekali ya. Hari ini kita akan menemukan dan mencari mainan. Kira-kira mainannya apa ya, teman-teman? Let's go, kita cari. Yuhu. Di mana ya kira-kira? Wow, di sini bukit. Semuanya bukit, teman-teman. Ayo kita cari mainannya. Oh. Kira-kira wow. Apa ini, teman-teman? Wah. Ternyata ada mainan Hello Kitty, teman-teman. Lucu sekali, teman-teman. Warnanya kuning, teman-teman. Hello Kitty-nya pakai apa ini ya? Pakai topi ya, teman-teman. Bagus, teman-teman. Ayo kita cari lagi. Let's go. Gimana kira-kira ya? Apakah di bukit itu? Sepertinya tidak. Mungkin di sini, teman-teman. Wah, apa ini? Kita lihat, teman-teman. Ternyata Hello Kitty lagi. Lihat ini. Hello Kitty-nya warna merah kali ini, teman-teman. Dan ada stroberinya. Wow. Bagus sekali, teman-teman. Wow, itu Gunung Merapi. Dan ini Hello Kitty. Wow, let's go kita cari mainan selanjutnya. Kira-kira di mana? Apakah di sini? Apa itu, teman-teman? Wah, ternyata Hello Kitty lagi. Wow, lucu sekali Hello Kitty-nya. Ini Hello Kitty Putri Duyung kayaknya, teman-teman. Warnanya pink dan ada ekornya, lihat. Wah, lucu sekali. Wow. Berarti kita sudah menemukan 3 Hello Kitty, teman-teman. Betul? Oke, kita lanjut lagi. Duing. Apakah di sini? Duing. Wow. Apa ini, teman-teman? Kita lihat. Wah, ternyata panda. Ini panda, teman-teman. Lihat, kungfu panda, teman-teman. Wow, bisa berputar-putar. Bagus sekali, teman-teman. Wow, lihat pandanya warna hitam dan putih. Lihat mukanya. Lucu sekali, teman-teman. Asik, kita menemukan panda. Ayo kita cari lagi. Kira-kira di mana lagi ya? Wait. Apa ini, teman-teman? Wah, ayam. Bagus sekali ayamnya, teman-teman. Lihat. Ini ada ekornya. Ekornya warna pink dan ungu. Sedangkan bulu ayamnya warna putih. Lihat hidungnya dan mulutnya warna kuning, teman-teman. Bagus sekali. Kita cari lagi. Manakah? Apa itu, teman-teman? Sepertinya kita menemukan lagi. Wow, Hello Kitty lagi. Kali ini Hello Kitty-nya warna pink dan ada pita rambutnya. Lihat. Lucu sekali, teman-teman. Lucu sekali ini. Berarti kita sudah punya 4 Hello Kitty ya. Wow. Ayo kita cari lagi. Tweet. Apa ini? Kita lihat. Apa ini, teman-teman? Sepertinya ini bebek ya. Wah, ada rambutnya bebeknya. Lucu sekali. Lihat matanya lagi ngeliat apa nih, teman-teman? Kayaknya lihat bukit. Wow, bagus sekali bukitnya. Bebeknya warna kuning. Kita menemukan lagi. Ayo kita cari lagi, teman-teman. Di manakah? Wow. Apa itu? Ada 2, teman-teman. Lihat. Ayo kita lihat. Wow. Apa ini? Ada seorang perempuan, teman-teman.
Dia sepertinya pegang piala ya. Lihat rambutnya. Wow, cantik teman-teman. Rambutnya panjang warna coklat. Bagus sekali. Ayo kita cari lagi. Twing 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 twing. Gimana kah? Wow, ini teman-teman. Wah, sepertinya kita menemukan lagi teman-teman. Wanita, tapi ini bawa apa ya? Bawa tas. Tapi ini astronot sepertinya teman-teman. Lihat. Wah, bagus sekali. Yuhu, astronot wanita. Siapa di sini yang cita-citanya sebagai astronot? Siapa, Heo? Oke, kita lanjut. Kita lanjut cari lagi. Yuhu. Wow, ada apa lagi nih teman-teman? Wah, bagus sekali. Ini juga wanita, tapi dia bawa little dog teman-teman. Bawa anjing kecil, lihat. Wow. Berarti kita sudah menemukan banyak mainan ya teman-teman. Ayo kita cari lagi teman-teman. Teman-teman, kita sudah banyak menemukan mainan. Sekarang kita jalan lagi menuju bukit. Apakah kita akan menemukan mainan lagi? Wow. Apa itu? Wah, banyak sekali. Apa ini? Itu ada truk. Itu juga truk dan truk. Wah, ini juga truk ekskavator. Ayo kita lihat. Wah, ya teman-teman, ada banyak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Truknya ada 6 teman-teman. Ini ada truk warna merah. Ini warna biru. Ini hijau. Itu oranye. Dan ini besar sekali truknya. Dan ini juga ada apa teman-teman? Wow, ada tayo kuning, tayo hijau, tayo biru, tayo kuning lagi. Dan ini ada tayo merah. Oke, selanjutnya ada kereta Thomas teman-teman. Dan ini kereta Thomas juga. Lihat mukanya. Ini warna biru. Gimana kalau mainan tadi kita taruh sini teman-teman? Oke, setuju? Oke. Kita kumpulin mainannya tadi. Wow, ini dia mainannya. Wow, kita hitung Hello Kitty-nya ada berapa? 1, 2, 3, dan 4. Oke, satu persatu kita taruh sini teman-teman. Hello Kitty pertama masuk. Hello Kitty kedua ini ada putri duyungnya, lucu sekali. Oke. Hello Kitty ketiga. Yuhu. Hello Kitty keempat. Yuhu. Wow, taruh belakang sini. Wah, ini ayamnya kan. Kita taruh mana teman-teman? Taruh sini aja teman-teman. Oke, mantap. Selanjutnya ada panda teman-teman. Pandanya kita taruh sini. Kemudian ada apa lagi? Wah, ini tadi ada wanita yang gendong little dog teman-teman. Kita taruh truk warna hijau. Selanjutnya, wow, ini bebek tadi. Kita taruh sini teman-teman. Ada astronot teman-teman. Astronot juga kita taruh truk warna hijau. Dan yang terakhir, apa ini? Ini tadi wanita bawa piala teman-teman. Wow, semua sudah naik. Truk warna merah, biru, dan hijau. Ini juga truknya siap berangkat semua teman-teman. Kita akhiri pertemuan kali ini. Terima kasih yang sudah menonton. Thank you for watching. Dan jangan lupa subscribe ya teman-teman. Nanti kita ketemu di episode selanjutnya.
Bye bye. Dadah dadah dadah.